Titolo: Iu sugnu pi l'eutanasia. A vita è mia e m'a gestiscu iu. Personalmenti, si pi mia disgrazia un jornu avissi ad essiri gravimenti malatu e nun ci fussi na cura adatta pi essiri guaritu, iu nun ci stonu a testa a Diu. Mi mettu di latu, accettu a ma sorti e nun vogghiu essiri un pisu né pi parenti né pi lu Statu. Pi mia c'è tanta ipocrisia di parti di cu dici ca vuliri a propria morti pi cu è gravimenti malatu è un piccatu versu Diu e un reatu versu u Statu. Chiddi ca su cuntrari, di sicuru nun hannu mai vistu suffriri, senza putirlu aiutari, un parenti o un amicu gravimenti malatu, ca grida dispiratu comu n'agneddu prima di essiri scannatu. Iu cu stu ma sfogu dichiaru, in modu chiaru, coscienti e volontariu, che in casu di mia gravi e inguaribili malattia, vogliu muriri subitu nô modu più veloci che ci sia.